Forseti ASÍ segir forstjóra Icelandair sýna kjaraviðræðum flugfreyja lítilsvirðingu með bréfaskriftum sínum og hefur lagt fram formlega kvörtun. Formaður VR segir framkomuna ósmekklega. Kórónuveiran verður viðvarandi næstu ár og líklega ekkert bóluefni til fyrir næsta sumar í fyrsta lagi að mati evrópsku lyfjastofnunarinnar. Rúmlega 100 fyrirtæki keppast að þróa bóluefni. Prófanir fyrir kórónuveiru mótefni eru hafnar. Yfirlæknir segir Landspítalann geta greint sýni úr erlendum ferðamönnum til að byrja með. Heilsugæslan ætlar ekki að senda sýni til greiningar fyrir ljóst er hver borgar. Sala á málningu hefur aukist þriðjung frá því að samkomubann tók gildi. Sölustjóri segir að margir alls óvanir standi nú í framkvæmdum. Tekjur 15% af fyrirtækja í verslun og þjónustu jukust milli ára. Fleirum þykir nú of mikið gert úr heilsufarslegri áhættu af COVID-19 samkvæmt þjóðarpúlsi Gallups. Þeim fækkar sem segjast forðast knús, kossaflens og mannmergð. Gott kvöld. Forseti ASÍ og formaður VR gagnrýna harðlega bréfaskrif forstjóra Icelandair til flugfreyja. Formaður VR segir næst stærsta hluthafann í Icelandair, lífeyrissjóð verslunarmanna, ekki hafa gert kröfu meiri vinnu flugfreyja fyrir sömu laun. Reiði greip sig meðal félaga í Flugfreyjufélagi Íslands eftir að Bogi Nils Bogason forstjóra Icelandair skrifaði félagsmönnum beint og fór yfir helstu kröfur félagsins í viðræðunum, meðal annars að kalla verið eftir meiri vinnu fyrir sömu laun. Og sagði félagi róa lífróður. Forseti ASÍ segir rosalegt að forstjórinn fari fram hjá kjörinni samninganefnd með tilboð sem samninganefndin hefur verið búin að hafna. Þetta er raunin lítilsvirðing við samninganefnd flugfreyjufélagsins, félagslega kjörna stjórn og í raunin félagsmenn flugfreyjufélagsins alls að ganga svona freklega fram hjá þeim vinnureglum sem gilda í kjarasamningsviðræðum. Formaður VR segir að varað hafi verið við því að fara í lækkun launa og skerðingu réttinda, ekki síst ef erfitt eða illmögulegt verður að endurheimta þau á skömmum tíma. Boðleiðin á að vera í gegnum stéttarfélögin, það liggur alveg fyrir og mér alltaf fundist það ósmekkleg leið að reyna að fara fram hjá þessu viðurkenndu boðleiðum innan verkalýðshreyfingar og brjóta þannig þennan samskiptamáta á milli verkalýðshreyfingarinnar og fyrirtækjanna. Þannig að mér finnst þetta ósmekklegt. Við sendum bréf þar sem við gerðum alvarlega athugasemdir í gærkvöldi gagnvart Samtökum atvinnulífsins og til ríkissáttasemjara. Og við treystum því að hérna bæði ríkissáttasemjara og Samtök atvinnulífsins leggi að sínu fólki að hérna að virða reglur. Drífa segist velta fyrir sér hvort tilgangurinn hafi verið að splundra samstöðunni en sjálf skynji hún samstöðu og trúnað meðal flugfreyja og samninganefndar. Forstjóri Icelandair hefur sagt að fjárfestar geri kröfu langtíma samninga við flugstéttir sem geri félagið samkeppnishæft. Næstasti hluthafinn í félaginu lífeyrissjóður verslunarmanna en formaður VR segir enga kröfu þær breytingar sem kallað eftir hafa komið frá lífeyrissjóðnum. Ja, það er þó frekar á hinveginn að við gerum þá kröfu til stjórnenda að þeir verði réttindi og kjarasamninga við starfsfólk. Já, og við erum með Boga Nils Bogason, forstjóra Icelandair hérna hjá okkur. Bogi, forseti ASÍ segir þú sína flugfreyjum lítilsvirðingu með þessum bréfum. Formaður VR segir þetta ósmekklegt. Hverju svarar þessari gagnrýni? Já, ég get ekki verið annað en ósammála því að því við höfum lagt ríka áherslu á bara góð upplýsingagjöf til okkar samstarfsfólks hér hjá fyrirtækinu og þetta samningstilboð var á borðinu hjá samninganefndum og búið að hafnaði. Og nefndirnar voru sammála að kynna það fyrir í raun í félagsmönnum. Og flugfreyjufélagið gerði það og í framhaldinu komu ýmsar spurningar til okkar og ýmislegt kom fram í fjölmiðlum sem var svona misvísandi þannig okkur þótti ástæðis að fara betur yfir þetta og kynna svona ýmsa hluti betur fyrir okkar starfsfólki. Var það gert til að rjúfa samstöðu? Nei, alls ekki, bara eins og ég segi til þess að veita upplýsingar eins og við reynum að gera hér hjá þessu fyrirtæki. En nú er þetta stórt fyrirtæki, mikla veltu, kjör flugfreyja eins og hafa nú verið mest í umfjöllinni, skipta þau svona miklu máli í þessu stóra dæmi öllu? Já, þau skipta miklu máli í okkar rekstri því að það er margt sem við stjórnum ekki í okkar kostnaðarlínu eins og til dæmis eldsneytiskostnaður, flugvélaverð og þess háttar og launakostnaðurinn er það sem við verðum að geta haft stjórn á og hann má ekki vera hærri hjá okkur heldur en hjá samkynnisfélögunum og
og samningarnir hjá okkur eru gamlir meðan önnur félög hafa gert veigamiklar breytingar eins og SAS og Finnair og við þurfum að teygja okkur í átt til þeirra. Hvernig meturðu möguleika félagsins eins og staðan er núna á að komast í gegnum þessar hremmingar? Þeir eru góðir því að það er engin skynsemi í öðru en að við komast í gegnum þetta og en við þurfum að ná fram ýmsum breytingum meðal annars þessum breytingum á þessum samningum og það er nauðsynlegt ásamt ýmsu fleira sem við erum að vinna núna þannig að það eru margir lykla sem þurfa að ganga í skrána á sama tíma hjá okkur. Hverju vonast eftir og við hverju býstu frá stjórnvöldum þegar það kemur? Já, það er raunni hefur komið fram vilyrði frá stjórnvöldum að veita félaginu lánalínu, ábyrgjast lánalínu ef okkur tekst að safna hlutafé og þannig að það er svona til að koma okkur í gegnum þennan erfiða skafl sem að enginn veit hversu lengi verður. Þannig að það er svona það sem að uppleggja gagnvart stjórnvöldum. Takk fyrir það, Bogi Nils Bogason og við kveðjum hérna frá höfuðstöðum Æslandir. Takk fyrir það, Haukur Hólm. Staðfest dauðsföll vegna koronaveirunnar á heimsvísu fóru í dag yfir 300.000. Ekki er búist við því að þróun bóluefnis beri árangur fyrir í fyrsta lagi mitt næsta ár. Mótefnamælingar eru hafnar í fjölmörgum ríkjum en þær eru skammt á veg komnar og enn óvíst hvernig vörn mótefnið veitir gegn veirusýkingunni og hversu lengi það endist í líkamanum. Svissneska lyfjafyrirtækið Roche er lengst á veg komið en alls eru á annað 100 bóluefni í þróun, en mikil óvissa er virkni. Hún fer eftir styrk mótefnisins en rannsóknir eru of skammt á veg komnar til að segja til hvort ein bólusetning dugi eða hvort bólusetja þurfi árlega fyrir COVID-19 eins og nú býðist gegn influensu. Talið að sjúkdómurinn geti vel orðið viðvarandi eins og HIV hefur verið í áratugi. I think it's important to put this on the table. This virus may become just another endemic virus in our communities and this virus may never go away. Forsvarsmenn franska lyfjarisans Sanofi sögðu í gær að bæru rannsóknir og þróun þeirra bóluefnis árangur fengju Bandaríkjamenn fyrstir að njóta afrakstursins því þeir hefðu stutt rannsóknirnar fjárhagslega. Þetta vakti reiði víða meðal annars innan Evrópusambandsins sem safnaði nærri 8 milljörðum evra á dögunum til rannsóknar sem Bandaríkjastjórn vildi ekki koma að. Forsvarsmenn Sanofi segja að Evrópusambandið verði að bæta í til að njóta ávaxtana. Il s'agit pas de donner une priorité à un vaccin, mais c'est vrai que les États-Unis se sont fortement mobilisés ces dernières semaines pour accélérer les procédures réglementaires, pour accélérer les investissements avec nous pour avoir les capacités de production. Et nous, on appelle de nos voeux que l'Europe fasse la même chose pour qu'on accélère aussi l'enregistrement au niveau européen et qu'on ait le vaccin au même moment. Veirufræðideild Landspítalans er komið með aðferð til að mæla koronaveiru mótefni í blóði. Þangað kemur fjöldi sína á næstunni bæði blóðsýni og stroksýni úr flugfarþegum eftir að landamærin verða opnuð 15. júní. Deildin annar ekki 100.000 sýnum á mánuði með núverandi tækjakosti. Starfsfólk veirufræðideildar hefur greint 20.000 sýni frá því í lok febrúar samkvæmt COVID.is. Það eru sýni sem tekin eru úr nefi og hálsi. Nú bætist við mælinga mótefni fyrir koronaveirun í blóði því sóttvarnalæknir vill athuga hve margir hafa í raun smitast. Við teljum okkur vera komin með aðferð sem fullnægjandi. Við eigum eftir að prófa tvær aðra gerðir hvarvefna og við munum mættalega enda með þá sem að kemur best út. Mótefnamæli tækið Kópas tekur 30 sýni í einu og niðurstaðan kemur eftir tvær klukkustundir, tvö slík tækir á deildinni. Í prófunum á blóðsýnum sem tekin voru áður en koronaveirusýkingin kom upp, voru niðurstöðun neikvæðar, það ekkert mótefni fyrir veirunni var í blóðinu. Á sama hátt hafa þeir sem hafa greinst jákvæðir, þeir hafa reynst jákvæðir í þessum mótefnaprófum sem bendir til þess að næmi sé gott. En það virðist vera að næmi sé betra hjá þeir sem hafa fengið kannski alvarlegar sýkingar, verri sýkingar, heldur hjá þeir sem hafa verið nær einkennalausir. Byrjaðar að safna blóðsýnum til mótefnamælinga hjá þeim sem fari í blóðprufu af öðrum ástæðum en COVID. Þær mælingar eru gerðar hjá íslenskri erfðagreiningu. Í tilkynningu á vef heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins í dag segir að heilsugæslan ætli sér ekki að gefa út mótefnamælingabeiðni til Landspítala því rannsóknin sé dýr og óljóskur borgar. Úr því þurfa að fá skorið. Karl segir eftir að reikna út verðið en það verður líklega ekki hærra en verðið núna sem um 6.000 krónur. Stroksýni kostar nú 10.000 krónur en ef komin verður afkasta meiri búnaður eins og stemt að til að taka stroksýni úr farþegum sem koma til landsins frá 15. júní verður verðið lægra. Í byrjun væntanlega því að það voru ekki eins margir en ef það verður mikill fjöldi, 100.000 manns á mánuði eða svo, þá hefur við ekki fullnægjandi tækjabúnað
eða aðstöðu til þess að gera það. Nú hægt að greina 1200 stróksýni á dag hjá veirufræðideildinni en verið að gera áætlun til að tryggja meiri afköst. ASÍ vill að atvinnuleysisbætur verði hækkaðar og ríkið eignist hlut í þeim fyrirtækjum sem hafa verið styrkt meir en 100 milljónir. Alþýðusamband Íslands kynnti í dag tillögu sína að aðgerðum vegna efnahagsþrenginganna sem nú standa yfir. Sambandið vill að grunnatvinnuleysisbætur verði þegar í stað, hækkaðar úr 290 í 335.000 krónur á mánuði. Flestir í kringum okkur eru að gera er að hækka atvinnuleysisbætur, hækka grunninn, lengja tekju tengda tímabil atvinnuleysisbóta. Það er svona næsta sem þarf að gerast. Það er ekki nóg að huga framfærslu tryggingu fólks inn á vinnumarkanum, heldur líka utan og þetta er orðið afarbrýnt atriði. Þá vill sambandið að hægt sé að sækja atvinnuleysisbætur í hlutastarfi þangað til ekki er lengur þörf á því og að barna- og húsnæðisbætur verði hækkaðar. Fyrirtæki sem misnota úrræði stjórnvalda sæti viðurlögum sé opinber stuðningur meiri en 100 milljónir króna eignist ríkið hlut í fyrirtækinu. Varaforseti ASÍ telur raunhæft að stytta vinnudaginn í 6 stundir án kjaraskerðinga hjá þeim sem vinna líkamlega erfiðisvinnu. Þetta er eitthvað sem er hægt að gera og á sama tíma myndi þetta fjölga störfum á markaði. Þá vill sambandið flýta framkvæmdum og nýsköpun. Við hins vegar vörum mjög við því sem er svona aðeins komin tónn í að nú sé búið að greiða svo mikið og sameiginlega sjóðum að nú sé komið að niðurskurða hnífnum. Við viljum frekar sækja fram heldur en hitt. Nú stendur yfir fundur í kjaraviðræðum flugmanna við Icelandair og samkvæmt upplýsingum fréttastofu miðar vel. Samningafundum í tveimur kjaradeilum lauk hins vegar í dag án árangurs. Samninganefndir Félags íslenskra hjúkrunarfræðinga og ríkisins. Það er sátt á fundi til þess að til klukkan að verða 6 í dag. Annar fundur hefur verið boðaður á mánudag. Landssamband lögreglumanna ræddi einnig við samninganefndir ríkisins í dag. Og það var engin árangur á þeim fundi heldur. Nýr fundur hefur ekki verið boðaður. Samninganefnd lögreglumanna ætlar að ræða við stjórn landssambandsins á morgun það sem framkom á fundinum í dag. Finnsk börn sneru aftur í skóla í dag þrátt fyrir hörð mótmæli finnska kennarasambandsins. Það óttast hópsýkingar. Margir foreldrar ætla að halda börnum heima út skólaárið. Skólar í Finnlandi hafa verið lokaði síðustu 8 vikur en hefðbundin kennsla hófst að 9 í dag. Flestir fagna því að komast aftur í skólan eftir margra vikna heimakennslu. Aika paljon jännittää nähdä taas kaverit pitkästä aikaa. Täällä koulussa on kyllä kivempi käydä, kun näkee kavereita ja tehtävät on helpompi tehdä sen tunnin aikana, kun sitten taas kotona yksi voi kysyä opettajalta apua. No, että näkee kaverit ja voi leikkiä. 1500 virk smit eru nú í Finnlandi en þar hafa hátt í 300 látist vegna COVID-19. Faraldurinn hefur því ekki geisað þar eins og í nágrannaríkjunum og margir óttast að lokunum hafi verið aflétt of snemma. Finnska kennarasambandið vildi halda heimakennslu áfram því öryggi hvorki kennara né barna veri tryggt. No, tässä on hyviä sekä huonoja puolia, että on hyvä, että näkee lapset nyt ja lapset näkee toisiaan ennen kuin kesäloma alkaa. Mutta toki mietityttää se, että mikä vaikutus tällä on sitten tautien leviämiseen, että aika näyttää, että onko sillä mitään merkittävää vaikutusta. Skólaárinu í Finnlandi líkur mánaðamótin og margir foreldrar hafa ákveðið að halda börnunum heima út maí. Síðustu dagarnir í skólanum verða nýttir til útiveru sem yngstu börnin fagna. Mér ofið tannig viikko ja ympäristöoppia. Sitt mér ofið tannig matematiikko ja äikkää. Mikä sinusta oli mukavinta tämän päivän koulussa? Ei tullut läksyä. Fellibylurinn Wong Fong hrelli nú íbúa Filippseyja og 2000 hefur verið gert að yfirgefa heimili sín. Fellibylurinn er svo fyrsti sem fer yfir eyjaklasann á þessu ári. Honum fylgir mikil úrkoma og þegar hætt á flóðum og öskuðum. Yfirvöld óttast hið versta því fjölda neyðarskýla hefur verið breytt í einangrunar stöðvar vegna koronaveiru faraldursins. Hátt í 12.000 smit hafa greinst á Filippseyjum og nærri 800 hafa látist. Nú er unnið að því að fjarlægja bráðabirðaskýli við sjúkrahús sem notuð voru undir sóttkví. Vindur gæti farið yfir 50 metra á sekundu í kviðum og þau stæðu trúlega ekki af sér rokið. Flestir þekki einhvern sem hefur dittað að heima fyrir útið inni á síðustu vikum. Sala á málningu hefur aukist þriðjung milli ára og fólk heldur sér í formi með hjólreiðum þegar ræktin er lokuð.
Fólk hefur nýtt tíman í samkomubanni til að taka til hendinni heima hjá sér. Tekjur 15% fyrirtækja í verslunarþjónustu jukust í apríl miðað við sama tíma í fyrra. Þrátt fyrir samkomubann, samkvæmt könnun sem Samtök atvinnulífsins letu gera. Hvað þarna 13. og 14. apríl fór einkaneyslan mjög upp á við og hefur bara verið á leiðinni upp á við síðan. Það er mjög mikið að gera í byggingarvöruverslunum, verslunum með málingu og svona búnað til heimilisins. Þetta kemur okkur bara þægilega óvart. Ef leið og samkomubanni byrjar að þá fer að auka sala. Það byrjar í innumálingunum fyrst og síðan þetta farið í útumálingunum að veðavörð og pallaolí og svona þess. Og hvað erum við að tala um mikla aukningu milli ára? Ég geti trú að við sem að tala um svona 30-40% með að við undarfærin ár. Eitt útspil stjórnvalda er full endurgreiðsla virðisauka skatts sem gæti spilað inn í aukin framkvæmdavilja landans. Skatturinn er þó ekki byrjaður að afgreiða umsóknir slíkt vegna þess hve langan tíma tekur að forrita tölvulausn fyrir úrræðið. Við erum að sjá nýjan kunnahópsaldi. Það er fólk sem er að koma og hefur aldrei gert þetta áður til dæmis og þarf mikla aðstoð. Að vinna öll kvöld og það er alveg langt framöndi. Já, það er engin von á þessu. Það vissi engin raun og verið hverju maður átti von á. Sumir héldu að þetta væri bara, myndi bara ekkert vera að gera. Það var alveg þörug. Það var bara búið að vera brjálæði. En sala hefur aukist víðar til að mynda í reiðhjólaverslunum, enda hafa líkamsræktarstöðvar verði lokaðar í nærri 2 mánuði. En þetta er náttúrulega nærri bara 2-földun rúmlega frá því í fyrra. Sá náttúrulega bara strax í mars, þá byrjuðu þrektæki að seljast alveg á fullu og svo tók hjólasalan alveg á sterum við strax á eftir því. Og er fólk að gera upp hjólin sín að kaupa nýtt? Fólk er mikið að kaupa nýtt hjól greinlega, en það er náttúrulega bara klálega skortir landinu. Og fólk er þá að koma með hjólin sinni hérna sem að þurfa viðhald. Búið að vera svona biðlist eftir sumu og við höfum jafnvel selt úr gámunum sem er að koma, þannig að það hefur kannski verið viku hálfsmána bið eftir svona í það lengsta. Þeim fjölgar sem þykir of mikið gert úr heilsufarslegri áhættu af völdum koronaveirunnar og færri óttast að smitast. Þetta sýnir nýr Þjóðarpúls Gallups. Ótti þjóðarinnar við efnahagsleg áhrif jókst eftir að ríkisstjórnin kynnti síðasta aðgerðapakka, en svo dró úr honum á ný. Óttin við að smitast á COVID-19 hefur dvínað. Þegar verst lét síðustu vikuna í mars, óttust 32% það mikið að smitast. Núna er það tæp 20% enda hefur smitum snar fækkað. Einnig að spurtum efnahagslegar afleiðingar af veirunni. Seinni hluta marsmánuðar jókst ótti fólks úr því að tæp 70% höfðu miklar áhyggjur af þeim í 81%. Ríkisstjórnin kynnti fyrstu mótvægis aðgerða gegn efnahagslæðinni 21. mars eða fyrsta aðgerðapakkan. Svo virði sem það hafa aðeins legið á óttan því í næstu Gallup könnun og eftir höfðu 78% miklar áhyggjur. Ríkisstjórnin kynnti annan aðgerðapakka 21. apríl. Í næstu könnun og eftir reyndust tæp 78% hafa miklar áhyggjur eða álíka margir og í vikunni áður. Þriðja aðgerðapakkan kynnti ríkisstjórnin svo 28. apríl. Hann virðist lítið hafa slegið á ótta þjóðarinnar því vikuna eftir reyndust 80% hafa miklar áhyggjur. Þar kunna aðrir þætti þó að hafa áhrif eins og fregnir af efnahagsþrengingum Æsland er. Hvað sem veldur, þá hefur allavega fækkað í hópi þeirra sem hafa miklar áhyggjur og eru þeir nú 76%. Eitthvað virðist geislabaugurinn yfir þríeykjunni hafa dofnað því þeim fækka sem bera fullkomið traust til almannavarna og heilbrigðisyfirvalda. Fyrir rúmum hálfum mánuði báru 57% fullkomið trausti þeirra, en núna 49%. Þeim fjölgar sem þykir of mikið gert úr heilsufarslegri áhættu á COVID-19 úr 9% í 12%. Þegar verst lét í fyrirhluta apríl fundu 37% fyrir miklum kvíða vegna veirunar. Fækkað hefur helmingi þessum hópi. Könnunin leiðir einnig í ljós að þeim hefur fækkað lítilega sem forðast faðmlög og kossa, fjölfarna staði og óþarfa samskipti við annað fólk. Og þá ætlum við að snúa okkur að Eurovision veislunni í Hörpu í kvöld. Eftir skammastund hefstar bein útsending til heiðurs Eurovision á tímum heimsfaraldurs og Þórdís Arnljótsdóttir. Hvað verður að gerast þarna í kvöld? Er þetta veislu eða keppni? Þetta er sko keppni. Það er ekkert minna, við ætlum ekkert að gleypa hér gleðinni og fjörinu í 2 tíma dagskrá á eftir, skils mér, og það verður ekki minni menn heldur en hann Will Ferrell sem koma hér á kynna og gjöru þið svo vel. Nei, býtu, Ragnhildur, er hann ekki hérna? Hann kemur sannlega við sögu í þættinum eins og þú sagðir, en þú verður bara að horfa til þess að sjá hvað gerist þér eftir. Bara
það er bara ég. Núna, þú leikur hans þess að. Já, ég leik hann hér í allkvöld, það er spennandi. En að sleftu grínið, það verða hérna hvað, kosið 15 lög í okkar eigin keppni eða hvað? Já, við ætlum að halda bara okkar eigin litlu Eurovision keppni, við látum ekkit stoppa okkur. Við þurfum að komast að því hvert okkar 12 stig hefðu farið eða verið haldin keppni. Þannig að hér á eftir verður bara símakosningi beinni, þar sem að þjóðum velur hvert 12 stigin fara og allur ágóða símakosningu fer í varasjóð COVID-19. En við hefðum unni núna, er það ekki rétt, Jón? Það nefnilega máli, sko. Þannig að það verður líka smá veisla til heiður staða og gagnamagninu, sko. Og þau verða líka hér í kvöld? Þau verða hérna, villum að heyri þeim, sko. Þau eru í Berlín, sko, en þau eru hérna, þannig að verða með okkur. Er þetta kannski aðalæfing hérna í hörpu fyrir þann tíma þegar við svo loksins vinnum Eurovision sem stutt í? Að sjálfsemi líkar þessi jákvæðinu sko, heldur betur. Við náttúrulega við Jón lítum bara á þetta hérna, sem æfingu því að stytti sannlega við vinnum þessa keppni og við ætlum bara að bjóða upp á skemmtilega fjölskyldu veisli hér í kvöld þar sem að bara ótal listamenn koma við sögu og grín og glens og góði gestir. Og svo eru líka eitthvað á laugardaginn. Heldur betur sko á föstudaginn á morgun þá var hann Daði með tónleika í beinni frá Berlín kvöldið og svo á laugardaginn þá Europe Shine a Light bein útsending frá Hollandi og svo Europe Party í beinni frá Hörpu strax á eftir. Þannig að það nóg að gera hjá fólk helgina. Sko. En krakkar, það tíminn naumur og ég sé þig eftir að skipta föt. Þið þurfa að sleppa það ekki. Jú, takk. Það stutt í þetta bara hvað rúmar 20 mínútur og það lofa fjör allavega. Takk fyrir það, Þórdís. Já, 1940 höfum við úlýst þetta á dagskránni. Við viljum að huga að ærinu. Að fer að létta til landið sunnanvert í nóttina og sama tíma fer að bæta í norðanóttina norðan til og með dálitlum snjó eða slittu jeljum. Á morgun verður víða léttskýjað sunnan og vestan til en dálítil slittu jel norðaustanlands fram eftir degi. Sunnanlands gæti hitti náð tveggjastafa tölu en því miður. Fyrir norðan, þá hann nálægt frostmarki. Sigurði Jónsson viðurfræðingur, hann ætlar að fara nánar yfir þetta að loknum íþróttum og það Eva Björk Benediktsdóttir sem sér þær í kvöld. Hildur Björk Kjartansdóttir, landsliðskona í körfubolta, segir að körfuknattleiksdeild KR hafi ekki gert nóg til að halda í hana og hún sé spennt fyrir komandi tímabili með Val. Miklar sviftingar hafa verið í formúluheiminum undanfari en þrír ökumenn hafa fært sig set. Ein kona blaðamann sem myrtur var 2018 biðlar nú til stuðningsmanna úrvalsdeildarliðsins Newcastle að mótmæla yfirvofandi sölu félagsins. Helstu að til 13. Hjókur í kvöld. Forseti ASI og formaður VR gagnrýna forstjóra Icelandair harlega fyrir bréfaskrif til flugfreyja. Forstjórinn vísaði þeirri gagnrýni á bug í fréttatímanum og sagði félagið hafa góða möguleika á því að komast í gegnum erfiðleikana. Koronaveiran verður langvarandi næstu ár og líklega ekkert bóluefni til fyrir næsta sumar í fyrsta lagi að mati Evrópsku lyfjastofnunarinnar. Rúmlega 100 fyrirtæki keppast að þróa bóluefni. Prófanir fyrir koronaveiru mótefni eru hafnar. Yfirlæknir segir Landspítalann geta greint sýni úr erlendum ferðamönnum til að byrja með. Heilsugæslan ætlar ekki að senda sýni til greiningar fyrir ljóst hver borgar. Sala á málingu hefur aukist þriðjung frá því að samkomubann tók gildi. Sölustjóri segir að margir, alls óvanir, standi nú í framkvæmdum. Tekjur 15% af fyrirtækja í verslun og þjónustu jukust milli ára. Fleirum þykir nú ómikið gert úr heilsufarslegri áhættu af COVID-19 samkvæmt þjóðarpúlsi Gallups. Þeim fækkar sem segjast forðast knús, kossaflens og mannmerð. Næstu fréttir verða í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Vefurinn okkar, hann uppfærður allan sólarhringin eins og þið vitið að sjálfsögðu, rú.is. Og svo ætlum við að minna eina færin enn, af því að var fjallað aðeins um þetta í fréttunni hér áðan, á Eurovision-gliðina, okkar 12 stig, sá þáttur byrjar í beinni útsendingur Hörpu klukkan 19.40. Þessum fréttatíma lokið, veriði sæl.